Helo a chroeso chi sesiwn adolygu arall ar gyfer Astudiaethau Crefyddol Uwch Gyfrannol. A mi ydyn ni mynd i fod yn edrych ar modiwl athroniaeth. So felly, sut ydyn ni'n mynd i fynd yn ymlaenau drwy'r sesiwn heddiw yma? Dyn ni'n mynd i edrych ar sut mae athronwyr, sut mae meddylwyr Cristnogol wedi ceisio ymateb i broblem drygioni a dioddefaint. A dyn ni yn mynd i ganolbwyntio ar Theodiciaeth Awstin yn y cyflwyniad yma. Felly, yn amcanion ni heddiw ydy jyst i sicrhau eich bod chi'n deall beth mae Theodiciaeth Awstin yn geisio ei ddadlau. So, atgyfnerthu eich gwybodaeth chi o Theodiciaeth Awstin, ac fe wnawn ni edrych ar ddau cwestiwn gwerthuso allith ddod i fyny yn eich aroliadau, a wnawn ni edrych ar yr cryfderau a'r gwendidau, rai o'r cryfderau a'r gwendidau sydd i gael yn y ddau werthusiad sy'n ymwneud â'r pwnc yma. Felly, wnawn ni edrych ar beth mae y fanylau yn ei ddweud, beth mae Cybac yn disgwyl i chi wybod am Theodiciaeth sy'n seiliedig ar un Awstin. So felly, os wnawn ni edrych drwy hwn, mi ddylech bod chi wedi edrych ar hwn, os ydych chi wedi astudio hwn yn barod. So'r syniad bod drygioni yn ganlyniad i bechod, y syniad o amddifadrwydd, cwymp, dynoliaeth a'r greadigaeth, y syniad bod y groes yn trechu drygioni a bod hi yn theodiciaeth penderfyniad yr enaid yn ymwneud ag ewyllus rydd. Ac yna mi ydych chi fod i edrych ar y gweddill, nawn ni wneud yn fan hyn. Mae'r gweddill yn ymwneud â'ch gwerthuso mewn ffordd pa mor gywir yw theodiciaeth Awstin, pa mor gryf yw y theodiciaeth. Maen nhw yn gosod i chi fan hyn y prif ddadleuon, mae angen i chi wybod amdanyn nhw. Da ni'n mynd i edrych ar hynna nes ymlaen yn cyflwyniad. Felly dyma i chi enghraifft o gwestiwn posib. Byddwn ni'n trio anelu erbyn diwedd y cyflwyniad i chi allu cael cynllun ar gyfer ateb cwestiwn o'r fath. Eglurwch sut mae theodiciaethau o fath Awstinaidd yn cynnig ateb i broblem drygioni. Fe newch chi sylwi yn ytrach at dweud Theodiciaeth Awstin, maen nhw yn dweud Theodiciaethau o fath Awstinaidd. Maen nhw yn golygu yn amlwg Theodiciaeth Awstin ac hefyd wrth gwrs unrhyw athronydd neu meddyliwr arall sydd wedi mabwysiadu y theodiciaeth yma neu rai o'r dadleuon. So os oes na athronwyr cyfoes sydd yn arddel ac yn dilyn Theodiciaeth Awstin, yna yn amlwg fe allwch chi sôn am rheina hefyd. Ond fe allwch chi gael cwestiwn hefyd yn gofyn i chi yn syth am Awstin ei hun. Oce, nawn ni fynd yn ymlaenau jyst i gael dwy'n i gof. Efallai eich bod chi wedi gweld cyflwyniad yn barod sydd ar y wefan. Os ddim, mae na'n yn delio gyda phroblem drygioni a dioddefaint i gredinwyr crefyddol. Nawn ni jyst atgoffa chi'n gyntaf. Da ni fod i edrych yn y cyflwyniad yma am sut mae Awstin yn ymateb i'r broblem, ond mae rhaid i ni edrych yn gyflym iawn ar beth yw y broblem yn amlwg. Felly, ydych chi'n gallu, os ydych chi eisiau bwyso'r bwtwm saib, ydych chi'n gallu esbonio i chi hun beth yw problem drygioni a dioddefaint. Felly'r broblem, os ydych chi'n cofio'n iawn, os ydych chi wedi gwylio'r cyflwyniad arall, ydy bod Cristnogion yn meddwl bod Duw yn meddu ar y rhinweddau yma ydych chi'n weld yn y coch. So dyma chi 8 rhinwedd, mae mwy yn amlwg, ond dyma chi 8 rhinwedd sy'n trio dangos i chi beth yw natur Duw. Holl gariadus, holl alluog, holl bresennol, holl wybodus, y creawdwr, y tad, yr cyfiawn a y Duw sydd yn deg. Wel, os ydy'r hynna'n wir, yna yn amlwg i lawer iawn o bobl sydd yn cael problem gyda yr ffaith bod drygioni a dioddefaint yn y byd. Os ydy Duw yn meddu ar yr rhinweddau yma sydd ganddo ni ar y sgrin, yna dylai bod dim drygioni na dioddefaint yn digwydd yn y byd. Byddai Duw cariadus yn defnyddio ei bŵer i allu
stopio hyn rhag digwydd, ac fel y creawdwr yn amlwg mae'n gofyn cwestiwn pam bod Duw wedi creu drygioni a dioddefaint ar ddynoliaeth os ydy e fod yn dad. So dyna yw y broblem yn ei hanfod. Da ni wedi bod yn edrych arno fe. So felly, da ni eisiau trio edrych nawr ar sut mae Awstin yn ceisio ymateb i y broblem yma sy'n cael i'w godi gan. Ac yn amlwg, fe wnaethon ni, wrth edrych ar broblem drygioni dioddefaint, wnaethon ni edrych ar beth oedd Epicurus, Maci, William Rowe a Gregory Pole wedi ddweud. Nhw fyddech chi'n ei ddefnyddio i ddangos eich bod chi'n adnabod beth yw'r broblem pe bai cwestiwn yn gofyn am hynny. Felly, beth am symud ymlaen ac edrych ar ffocws ni yn y cyflwyniad yma, o edrych ar sut mae Awstin yn ymateb i broblem drygioni a dioddefaint. O ble mae drygioni a dioddefaint yn dod? Os ydy yn y byd, pam bod e yma, ac o ble mae wedi dod? Fel Cristion, mae e'n ceisio amddiffyn Duw drwy roi dadleuon sy'n rhoi eglurhad pam bod drygioni a dioddefaint yn y byd. Os ydych chi wedi astudio Theodiciaeth Sant Awstin yn eich gwersi, ydych chi yn gallu ateb y cwestiynau yma sydd yn y coch ar y sgrin. Gwasgwch y botwm saib ac yna triwch ateb yr cwestiynau sydd wedi cael ar y sgrin os ydych chi'n gallu. Beth yw ystyr Theodiciaeth? Ydych chi'n gallu dweud beth yw ystyr y gair Theodiciaeth? O ble daeth drygioni a dioddefaint? Cyfeirio at y gwymp, ewyllus rhydd, a'r syniad o etifeddu. Pam mae drygioni a dioddefaint yma yn ôl Sant Awstin? Ydy drygioni yn bodoli gan gyfeirio at y syniad o amddifadrwydd? Ac ydy Duw yn rhoi cyfle i wella y sefyllfa mae dynoliaeth yn ddihi ac yn fan yna mi fyddech chi'n cyfeirio at y groes. So gwasgwch y botwm saib a cheisiwch ateb y cwestiynau yna cyn bod chi'n mynd ymlaen at y sleid nesaf. Felly, be am i ni fynd i edrych yn chydig bach fwy manwl ar Theodiciaeth Sant Awstin? Sant Awstin yn gyntaf, pwy oedd e? Mi oedd e yn athronydd, mae'n feddyliwr Cristnogol yn byw yn bell yn ôl. Chi'n gweld ei ddyddiadau fe fan'na 354 blwyddyn ôl Crist. Mi oedd e yn esgob Cristnogol yng Ngogledd Affrica ac felly mi oedd e angen amddiffyn Duw yngwydd yr cyhuddiadau am broblem drygioni a dioddefaint ymhlith rhai meddylwyr eraill. Dych chi'n gweld y gair theodiciaeth? Beth mae theodiciaeth yn ei olygu ydy dadl neu ddarleuon ydyn nhw sydd yn ceisio amddiffyn Duw yngwydd yng ngwyneb yr problem drygioni a dioddefaint. So felly mae o'n digon syml. Mae'n air bach fwy cymhleth falle, ond peidiwch yn ofn yr gair. Mae dim ond yn golygu dadleuon ydyn nhw neu dadl sydd yn ceisio amddiffyn Duw yn ateb yn ôl y broblem i ddrygioni, yn ymateb i'r broblem yna. Mae Theodiciaeth Awstin hefyd yn cael ei adnabod fel Theodiciaeth penderfyniad am yr enaid. Mae hwnna'n cael ei gysylltu gyda y gwymp dynoliaeth, ac yr syniad neu'r cysyniad Cristnogol sydd yn bodoli yn ymwneud ag ewyllus rhydd a chyfrifoldebau pob un person i wneud y dewisiadau cywir, y dewisiadau da, yn hytrach na'r rhai drwg. Felly o ble mae drygioni moesol yn dod yn ôl Awstin yn i'w Theodiciaeth ef. So dyma'r rhan gyntaf o'r Theodiciaeth, ac mi ddyn ni'n edrych ar y cwymp, fel nes i ddweud yn yr sleid diwetha, a'r syniad o ewyllus rhydd. So mae gendych chi yn fan hyn ar y sleid, mae gendych chi lyniau o y cwymp addag Efa, pan maen nhw'n troi oddi wrth Duw. Ac yn fan hyn mae gennych chi ddelweddau sy'n ceisio dangos yn amlwg y dewisiadau sydd ganddyn ni mewn bywyd i wneud y pethau cywir, neu pa lwybr da ni'n mynd i ddewis mewn bywyd, yr pethau da neu'n ddrwg. A dyma i chi yn fan hyn diffiniad cybac o beth yw ewyllus rhydd.
y gallu i wneud penderfyniadau nad ydynt wedi cael eu pennu gan achosion blaenorol neu gan ymyrraeth ddwyfol. Hynny yw bod Duw yn gadael i ni fod yn rhydd i wneud be bynnag da ni eisiau. Ein dewis ni ydy i ddilyn i reolau ac i wneud pethau da, neu i'w torri nhw ag symud oddi wrth Duw. Felly beth am i ni edrych yn fwy manwl am y syniad o'r cwymp ac ewyllus rhydd. Da ni eisoes wedi sôn am beth yw ewyllus rhydd. Da ni ddim yn bypedau neu'n robotiaid i ddew yn gwneud pob dim yn gywir ac yn dda. Mi oedd rhaid i ddew roi rhyddid i ni i allu gwneud drygioni yn ogystal â daioni, ac rhan o'r rhyddid yma oedd i gael ei weld os hoffech chi'n syml iawn fel prawf, i gael gweld ydyn ni'n dewis ufuddhau a dilyn rheolau Duw i geisio gwneud y dewisiadau da mewn bywyd, fel bod na wobr yn dod yn y byd nesaf. Heb y syniad o ewyllus rhydd, byddai y syniad o'r nefoedd a y syniad o gosb ag cael gwobr yn y nefoedd a cosb yn uffern, byddai hwnnw ddim yn gwneud synwyr. Felly mi oedd rhaid rhoi ewyllus rhydd i bobl wneud dewisiadau rhwng da a drwg. Felly, yn ôl Awstin, pam roedd Duw wedi creu y byd, doedd dim unrhyw beth drwg yn bodoli. Os ydych chi yn gyfarwydd hefo naratif creu yn Genesis yn y Beibl, ar ddiwedd bob dydd o'r creu, mae Duw yn edrych ar ei greadigaeth y dydd yna a mae'n dweud yr oedd popeth yn dda, neu ar y diwedd mae'n dweud yr oedd popeth yn dda iawn. Dyw e ddim yn dweud bod popeth yn ddrwg, doedd ddim yn sôn am drygioni na dim byd felly. Mae y byd i fod yn ei anghenraid yn sylfaenol i fod yn byd da. Ond mae drygioni yn dod i fodolaeth pan mae angylion yn gyntaf ac yn abodaidynol yn camddefnyddio yr ewyllus rhydd ma sydd wedi cael ei roi gan Dduw ac yn dewis troi yn erbyn Duw. Y troi yn erbyn Duw gyntaf sydd yn digwydd yn amlwg yw ewyllus rhydd sy'n cael ei roi yn cael ei ddangos yn Genesis yn y Beibl gan Adda ac Efa. Mae Adda ac Efa yn amlwg yn troi oddi wrth Duw ac maen nhw yn cymryd y ffrwyth o'r goeden gwybodaeth da, y daioni a drygioni. Gweithio'r ffaith bod Duw wedi gofyn a wedi i'w profi nhw i beidio cymryd y ffrwyth o'r goeden yna, mae Efa yn cael ei themtio gan y sarff, y neidr, ac mae hi yn cymryd yr ffrwyth ac yn ei fwyta fe bod Duw wedi gofyn iddyn nhw i beidio, ac yna mae Adda yn bwyta y ffrwyth hefyd. Dyma i chi ble mae ewyllus rhydd yn cael ei ddefnyddio am y tro cyntaf yn y Beibl ac yn cael i'w dorri, ble mae bobl yn gwneud dewis i symud ac i weithredu yn erbyn Duw a peidio dilyn i'w gyfarwyddiadau. So mae Awstin ei hun yn dweud bod o'n parodrwydd bodaidynol i wneud drwg, dal i fod yn ddirgelwch pam fydde rhywun yn dewis gwneud y pethau drwg a symud oddi wrth Duw. Ond dyma i chi felly pam wnaeth bobl ddechrau cymryd a gweithredu mewn ffordd yn erbyn be oedd Duw wedi gofyn iddyn nhw ddeud. Dyma i chi ble mae drygioni yn dod i mewn. Drygioni Adda ac Efa yn cymryd y ffrwyth, ac mae dioddefaint yn dod yn sicr o'r cosb sydd yn dod o ganlyniad i gymryd y ffrwyth yna. Falle bod chi'n ymwybodol o rai o'r cosbau cael eu cicio allan o baradwys, gorfod gweithio, teimlo cywilydd a marwolaeth. A mae rhain ei gyd yn enghreifftiau chi o ddioddefaint. Ac felly dyna ble mae drygioni yn dod ohono fo yn ôl Awstin. Oherwydd yr ewyllus rhydd felly, mae pobl yn gyfrifol am bechod nid Duw. Pobl sydd wedi penderfynu symud oddi wrtho fe, mae Duw wedi deithio ni sut dylen ni ymddwyn, ond wedi rhoi y rhyddid i ni ddewis, ac mae rai bobl yn dewis peidio dilyn y rheolau, a mae hwnna yn ddoi hun yn arwain ymlaen at drygioni ac at ddioddefaint fel ddigwyddodd i Adda ac Efa yn yr naratif yn Genesis. Mi nawn ni symud ymlaen at ail ran Theodiciaeth Awstin a'r syniad o amddifadrwydd privation, a'r syniad o absenoldeb daioni. Felly, be am ni edrych ar y syniad o amddifadrwydd? Amddifadrwydd yw diffyg rhywbeth.
Felly, beth fyddwn ni, os na ni feddwl amdano fe, beth fyddwn ni feddwl am absenoldeb goleuni? Be fyddwn ni'n galw absenoldeb goleuni pam nad yw goleuni ddim yna? Da ni'n ei alw yn tywyllwch. Meddyliwch am beth yw absenoldeb melys. Os da chi'n bwyta rhywbeth sydd ddim yn felys, mi da ni'n rhoi enw, rhoi label arno fe, a da ni'n galw yn rhywbeth sydd yn chwerw neu'n sir. Os awn ni'n ymlaenau ac meddwl felly am daioni yn fan hyn, beth fyddwch chi'n galw absenoldeb rhywbeth sydd yn dda? Pam nad yw daioni ddim yna? Mi fyddwn ni'n rhoi label arno fo tro hyn, mi fyddwn ni'n galw yn ddrwg neu yn ddrygioni. Ac felly dyna yn ôl Sant Awstin, beth yw drygioni a pam bod yma. Mae yn amddifadrwydd o ddaioni. Mae Duw wedi creu byd da. Mae narrative Genesis yn dweud bod pob peth yn y byd yn dda, a mae'r potensial gen bob un ohono ni i wneud yn dda. Ond weithiau, tydi'r daioni yma ddim yn ymddangos. Ac pam nad yw'r daioni yna yn amlwg, yna mi da ni'n gosod label ar y pethau yma, da ni'n galw nhw yn ddrwg. A geiriau enwog Awstin ydy, does dim drwg, dim ond dim da. Diffyg daioni ydy be da ni yn galw ydy beth ni'n galw yn ddrwg. Pam dydy drwg ddim yn ymddangos, da ni'n galw yn ddrwg. Ond y pethau da mae Duw wedi i'w creu. Meddylwch amdano nhw fel bwlch, fel gap mewn daioni. Da ni weithiau'n slipio mewn i bethau lle dydy daioni ddim yn ddangos, ac felly da ni'n galw nhw'n ddrwg. Nid Duw sydd wedi creu yr digwyddiadau yna. A dyma chi grynodeb o y syniad o amddifadrwydd fel absenoldeb daioni. Felly, pan mae Duw wedi creu daioni, ond pam nad oes daioni, mae amddifadrwydd daioni yn ddangos, sef drygioni, yr hyn da ni yn alw yn drygioni. Yn ôl Awstin felly, mae drygioni naturiol yn bodoli yn y byd ac mae yn rhan o'r byd sydd wedi cael ei greu gan Dduw. Mae dynoliaeth pobl y byd yn galw'r digwyddiadau o ddrygioni naturiol fel rhywbeth sydd yn ddrwg, ac y rheswm am hyn ydy nad oes gan ni, mae'n gwybodaeth ni a'n dealltwriaeth ni o bethau'n gyfyngedig iawn, mae'n limited iawn, a does ganddyn ni ddim y darlun cyflawn, ddim y darlun llawn o pam mae pethau yn digwydd i ni. Ac felly mae angen drygioni yn y byd yma i geisio gwneud synwyr o bethau ac i geisio cael darlun llawn o fywyd. Ac mae Awstin yn trio defnyddio y lliw du fel enghraifft i geisio dangos pa mor bwysig ydy bod ni yn gallu cael y darlun llawn o bethau. Pe bai chi'n cael llun o rhywbeth, gweld y lliw du ar ben ei hun, dydy o ddim yn ddeniadol, dy o ddim wedi yn gwneud synwyr i ni o gwbl, a byddai arlunydd prin iawn yn gwneud llun hefo dim ond yr un lliw yma fel un lliw du. Mae angen i chi gael lliwiau eraill. Mae gennych chi gael angen pethau sydd yn cyferbynnu gyda'r du yma mwyn iddo fo wneud synwyr ac mwyn yn y darlun llawn bod y llun yn rhywbeth sydd yn brydferth. So dyma chi enghreifftiau fan hyn o'r du, mae gennych chi'r du ar gwyn yn fan hyn, dyma chi lun mandala hefo'r du a'r lliwiau eraill. Cael y darlun cyflawn. Felly, mae angen yn bod ni hefo da, mae angen yn bod ni hefo drwg mwyn ceisio cael y darlun llawn o sut mae pethau yn digwydd. A fi awn ni ymlaen at bwynt olaf Theodiciaeth Awstin, sef y syniad fod y groes yn goresgyn neu yn trechu drygioni. So dod â daioni allan o ddrygioni, mae'n cael ei alw yn Felix Culpa, y camgymeriad hapus. So ydych chi'n cyfeirio fan hyn at y groes ac at Iesu Grist yn amlwg.
Dwi'n siŵr bod chi yn gyfarwydd hefo digwyddiad narratif sydd yn y Beibl o'r croeshoeliad a marwolaeth aberthol Iesu. Wel, mae Awstin yn symud ymlaen i drio canolbwyntio ar hwn yn ei theodiciaeth. Felly'r drygioni, da ni'n rhan ohono fo, ydy yn amlwg cwymp, adda ac efa. Fe wnaeth nhw gymryd y ffrwyth mynd yn erbyn Duw, ac felly mae adda ac efa a holl ddynoliaeth wedyn, ni heddiw, yn dioddef oherwydd y drygioni ddigwyddodd yn fan yna a'r dioddefaint ddaeth o ganlyniad i hynny. Felly be mae e'n dweud yn i'w ddadl yn rhannol ar theodiciaeth ydy bod Duw yn dduw cariadus, so mae'n ceisio amddiffyn y syniad yma o dduw sydd yn holl cariadus, ac bod ni wedi syrthio i ffwrdd ac wedi troi i ffwrdd fel dynoliaeth oddi wrth dduw, oherwydd y cwymp, mae Duw, achos i fod yn dduw cariadus, wedi rhoi ail gyfle i ddynoliaeth, i ddod yn ôl ato fo, i ddod yn ôl i berthynas dda gyda Duw, ac mae yn gwneud hynny'n amlwg drwy aberth Iesu Grist. Ac unrhyw un sydd yn troi ac yn dilyn Iesu Grist a'i i'w ddysgudiaethau, yna mae hwnna yn amlwg yn dangos i bod nhw yn cael i'w achub ac yn dod yn ôl i berthynas dda gyda Duw. So cofiwch am hwn yn y cwestiwn gwerthuso, ble mae yn gofyn i chi werthuso ydy rhai o'r theodiciaethau yn amddiffyn y Duw theistig glasurol fel yr Duw Cristnogol. Wel, dyma chi lle mae Awstin yn trio amddiffyn y Duw holl gariadus. Gweitha y drygioni sydd wedi digwydd gyda adda ac efa, mae yn rhoi ail gyfle i ni i dderbyn Iesu Grist, ac wedyn yn bod ni yn gallu ail ymuno gyda Duw, dod yn ôl i dermau da gyda Duw, os da chi eisiau closio, dod yn agosach ato fe yn y nefoedd, ac mae hyn yn cael ei alw yn enaid ffurfiol, soul deciding, os ydych chi'n dewis dilyn Iesu neu ddim. So mae Duw yn dduw da, gan ei fod wedi rhoi ail gyfle i ddynoliaeth. Mae'n troi y drwg ddigwyddodd oherwydd adda ac efa, yn cymryd y ffrwyth, ac yn newid i fod yn dda, y potensial i ni i newid i fod yn dda. Felly pam yn bod ni yn dioddau yn ôl Awstin? Yn gyntaf, y syniad o etifeddu, to inherit yn Saesneg. So mae pobl yn heiddi dioddau yn ôl Awstin gan yn bod ni'n dal yn cael ein cosbi oherwydd y pechod gwreiddiol, y cwymp nath adda ac efa wrth gymryd y ffrwyth o'r goeden. Da ni gyd yn deillio o adda ac efa, ac felly da ni, yn union fel gafodd nhw i'w cosbi, da ni'n hefyd yn etifeddu y gosb yna. A wedyn yr ail syniad ydy yn amlwg ewyllus rhydd. Pan mae bobl yn parhau i wneud pethau drwg oherwydd i'w ewyllus rhydd, mae cyfrifoldeb dynoliaeth ydy felly bod drygioni yn digwydd yn y byd, drygioni moesol, nid Duw. Pobl sydd yn creu y drygioni drwy i'w dewisiadau nhw mewn bywyd. A dyna chi bu oedd prif bwyntiau theodiciaeth Awstin yn fras. Dwi'n siŵr fod gennych chi nodiadau fwy manwl ar hynna, ond dyna chi jyst i'w esbonio nhw yn ddigon syml i chi. A gawn ni nôl at y cwestiwn ddangoses i chi ar ddechrau y cyflwyniad. Eglurwch sut mae theodiciaethau o fath Awstinaidd yn cynnig ateb i broblem drygioni, a dyna i chi y 5 pwynt byddai disgwyl eich bod chi yn cyfeirio atyn nhw. Eto, fellwch chi wisgo wasgu'r bwtwm saib, ac allwch chi wirio i chi'ch hunain, ydych chi'n gallu ateb a egluro y syniadau sydd i gael ar y sgrin yn fan yna. Mi wnawn ni symud yn blaenau ar ôl edrych ar y theodiciaeth i edrych ar 2 o'r gwerthusiadau sydd yn bosib o fewn y cwrs. Mae Cybac yn nodi 2 werthusiad penodol sydd yn ymwneud â theodiciaeth Awstin. So yr un cyntaf, fe welwch chi ar dop y sleid yn fan yna, a yw theodiciaethau sy'n seiliedig ar un Awstin,
yn berthnasol yn yr unfed ganrif ar 20. Yn fan hyn, yn amlwg, maen nhw eisiau gweld y ffocws yn fan hyn, a ceisiwch, os di'r cwestiwn mae'n dod i fyny, wrth i chi geisio gwerthuso, ceisiwch ymwneud â'r ffocws y cwestiwn yn fan hyn, sef y syniad o berthnasol. So mae rhaid i ni edrych yn y byd modern, ydy be nath Awstin ddweud flynyddoedd yn ôl, ydy dal i fod yn berthnasol i ni heddiw yn y ganrif bresennol. So dwi yn mynd i wneud mewn dwy ffordd. Dwi'n mynd i ddeutha chi'n gyntaf yn amlwg am yr ochr berthnasol. Cofiwch mai mwy o ddadleuon na'r rhain. Dwi ddim ond ydi mynd am y rhai mwyaf amlwg. A fe welwch chi o'r tabl yn fan hyn, a falle bod hwn yn dweud yn ddwy hun. O ran pa mor berthnasol yw da chi'n gallu gweld mae'n chydig iawn. Mae'r golofn perthnasol yn eitha bach i gymharu ar ddim yn berthnasol, a falle wneith hwnna helpu chi i ddod i gasgliad mewn ateb o'r fath o pa mor berthnasol yw Theodiciaeth Awstin heddiw. So i'w cryfder nhw yn amlwg yw pa mor berthnasol ydyn nhw. Mae yna broblem yn amlwg hefo pa mor berthnasol yw y Theodiciaeth, achos mae yr Theodiciaeth wedi sylfaenu lawer ar y gwymp yn y Beibl yn Genesis. Felly beth da ni yn olygu yn amlwg ydy, os ydych chi'n credu bod beth sydd yn Genesis ar ddechrau'r Beibl, hanes neu narratif Adda ac Efa yn cymryd y ffrwyth o'r goeden yn cael ei temtio gan yr sarff ac yn cymryd y ffrwyth ac yn cael ei anfon allan o gardd Eden. Os ydych chi'n credu fod hwnnw yn hanes, bod e wedi digwydd, yna yn amlwg mae hwn yn mynd i fod yn gryfder. Mae e'n mynd i fod yn berthnasol ac yn gwneud y ddadl. Mae'r ddadl yn dal i ffyr achos da chi yn meddwl, ac os di bobl yn meddwl bod hyn wedi digwydd, bod gardd Eden, a bod gennych chi'r sarff, a bod gennych chi yr afal ag Adda ag Efa, yna mae di seilio yr ddadl yna ar y digwyddiad yma. Felly, os ydych chi'n credu bod y narratif yn hanes, yna mae'n berthnasol, achos mae yn wedyn yn rhoi esboniad i ni pam bod drygioni a dioddefaint yn y byd, oherwydd y wellusrhydd a'r dewisiadau, a bod ni wedi etifeddu fe. Ac hefyd, os ydych chi hefyd yn credu bod Iesu Grist wedi cael ei aberthu ar y groes, bod hwnna'n hanesyddol gywir, bod e wedi rhoi syniad i ni ddod nôl i berthynas dda, i gymodi gyda Duw, yna mae hwnna yn gwneud yr Theodiciaeth yn berthnasol yn y byd yma. Ond yn amlwg, os da chi ddim yn meddwl, ac os dyw unigolion ddim yn meddwl bod rhain yn hanes, hynny yw wedi digwydd go iawn, yna yn amlwg bydden nhw'n mynd yn ei blaenau ac mi fyddai hwnna'n cael ei weld fel gwendid neu ddim yn berthnasol fel da ni'n mynd i drafod yn y sleid nesaf. Felly nawn ni symud ymlaen i edrych ar yr ochr arall i'r ddadl. Na i jyst gwneud siŵr bod chi'n canolbwyntio, bod ni'n pwysleisio ar pa mor berthnasol da ni'n edrych arno fe. Da ni wedi edrych ar yr prif ddadleuon o ddweud pam bod yn berthnasol. Dyma ni yn awr yn edrych ar 10 pwynt fyddai chi'n gallu i'w gynnwys mewn ateb sydd yn trio dangos pam fydde rai bobl yn dweud diwedd y Theodiciaeth yma bellach ddim yn berthnasol i ni yn y ganrif bresennol. Oce, fe nawn ni edrych ar y 10 yma'n gyflym iawn. Yn gyntaf, y problemau rhesymegol. Rai o'r pethau mae'n dweud ddim yn gwneud symwyr. Dyn nhw ddim yn logical, os ydych chi eisiau yn y Saesneg. Pwynt 1, tydi perffeithrwydd ddim yn gallu newid. Hynny yw, os ydy'r byd wedi cael ei greu yn berffaith, yn ôl be mae Awstin yn ei ddweud ar y dechrau, yna byddai'r byd yn aros yn berffaith. Dydi byd perffaith ddim yn gallu bod yn ddim byd arall ond bod yn berffaith. Felly, yn amlwg, dydi y gwymp ddim yn fod i ddigwydd, felly dydi'r byd ddim yn berffaith. Yn ail, mae Duw yn holl wybodus.
Dyma chi un o'r nodweddion mae Awstin yn ceisio i'w amddiffyn. Ond os felly, byddai Duw yn gwybod o flaen llaw bod yr angylion ag addagefa a phobl yn mynd i droi yn ei erbyn ac yn achosi'r cwymp. Dylai fod Duw felly yn cymryd y bai am fodolaeth drygioni. Yn gwybod bod yn mynd i ddigwydd, mae e wedi rhoi y rhyddid yma i bobl ac yn gwybod bod bobl yn mynd i ddefnyddio'r rhyddid yma i weithio ni erbyn e. Felly, mae rhaid i ni, da ni'n methu amddiffyn Duw yn fan yna fel mae Theodiciaeth yn ceisio ei wneud, ac felly mae rhaid i Dduw ysgwyddo'r bai rhywfaint achos mi oedd yn gwybod bod yn mynd i ddigwydd a beth sydd wedi rhoi y rhyddid yma i bobl. Trydydd pwynt, pam mae angen gwybodaeth o ddaioni a drygioni ac ewyllus rhydd, os yw y byd i fod yn berffaith. Os yw'r byd i fod yn berffaith o'r dechrau pam bod angen i ni wybod y gwahaniaeth rhwng ddaioni a drygioni, pam bod angen ewyllus rhydd arno ni, os ydy fod yn berffaith bydde pob peth yn y byd yma yn ddaioni. Pwynt 4. Mae uffern yn rhan o drefn y creu. Hynny yw, os mae Duw yw'r Duw creawdwr, un o'r nodweddion eraill, mae Theodiciaeth yn ceisio yw amddiffyn y Duw yma. Fe sydd wedi creu pob peth? Wel, os ydy Duw yn creu uffern, mae hyn yn awgrymu fod bodolaeth drygioni yn rhefn y creu a bod Duw wedi paratoi lle ar gyfer cosbi, ar gyfer dioddefaint, ac pam fyddai Duw sydd yn holl gariadus yn creu uffern a chosb os oedd yn gwybod bod daioni a drygioni yn mynd i ddigwydd yn y byd. Ac y 5th pwynt o ran bod yn rhesymegol neu ddim yn rhesymegol ydy bod yr angylion yn gwrthryfela gyda Duw. Mae hyn yn awgrymu bod yna ddiffygion yn y creu. Mae y Duw perffaith holl alluog yma ddim wedi gallu creu y byd perffaith, neu'n amlwg fyddai angylion a phobl wedyn ddim yn dewis gwrthryfela yn erbyn Duw. Fyddai hyn ddim yn digwydd mewn byd sydd yn berffaith. A nawn ni symud yn y blaenau at broblemau hanesyddol ac yr problemau gwyddonol yn beth mae Awstin wedi'i ddweud. Pwynt 6. Os nad yw naratif Genesis a'r creu a'r gwymp yn wir, yna mae'r Theodiciaeth wedi cael ei sylfaenu ar ddim mwy na myth. So mae hwn yn mynd yn ôl i be nes i sôn am y sleid diwetha. Mae gennych chi bobl sydd yn dweud bod beth sydd yn Genesis, hanes Adda ac Efa, a'r cwymp, a'r sarff, a'r ffrwyth, ddim wedi digwydd. Dyw e ddim yn hanes, dyw e ddim byd mwy na myth. Ac os felly, mae holl Theodiciaeth Awstin, neu'r rhan fwyaf o'r Theodiciaeth Awstin, wedi cael ei sylfaenu ar rhywbeth sydd ddim yn wir. Ac oherwydd hynny felly, mae lawer iawn yn dweud bod yr Theodiciaeth yn amherthnasol. Pwynt 7. Nid yw Theodiciaeth Awstin yn cyd-fynd gyda profiadau o ddrygioni. So'r syniad o amddifadrwydd yn fan hyn, hynny yw pam does dim daioni'n digwydd, drwg dydy drwg ddim yna, daioni mae Duw wedi greu. Mae hwn yn sarhaus i unrhyw un sydd yn dioddau ac sydd wedi dioddau o ddrygioni. Da chi methu gwadu bodolaeth drygioni os ydych chi wedi brofi fe yn y byd. Ac felly dyw e ddim yn ystyrlon i ddweud mae amddifadrwydd daioni ydy drygioni. Pwynt 8. Mae'r syniad o fod bodau dynol yn heiddi cael eu cosbi oherwydd eu bod nhw yn ddisgynyddion i adda yn fiolegol amhosib. So dyma ble da ni yn mynd i'r ymateb gwyddonol yn fan hyn, ac maen nhw'n dweud bod adda Efa wedi cael ei creu miliynau o flynyddoedd yn ôl, ac mae'r ffaith bod ni wedi etifeddu y gosb oddi wrth Adda ac Efa yn ôl gwyddonwyr yn fiolegol amhosib. Da chi'n methu etifeddu pechod sin. Mae hwnna'n fiolegol amhosib ac felly dyw'r rhan yna yn bendant i rai bobl ddim yn berthnasol heddiw drwy ddweud bod ni wedi etifeddu y gosb a'r dioddefaint oherwydd Adda ac Efa. Pwynt 9. Mae'r cysyniad o fyd perffaith yn troi yn amherffaith yn mynd yn erbyn beth mae gwyddoniaeth yn i'w ddweud.
So felly, mi fyddwch chi yn ymwybodol, dwi'n siŵr, o theoriau y Gleg Fawr ac esblygiad. Yn ôl gwyddoniaeth, mae'r byd yn wreiddiol, pam nath y Gleg Fawr ddigwydd, mi oedd y byd yn llawn anhrefn, ac drwy broses o filiynau o flynyddoedd, mae pethau'n dechrau disgyn i mewn i le, a drwy esblygiad, a drwy detholiad naturiol. Yna mae'r byd yn dechrau perfeithio ei hun ac yn dechrau gwella o fod yn anhrefnus, yn llawn anhrefn yr Gleg Fawr, i fod efo rhyw fath o drefn yn digwydd yn y byd. Wel, mae hwn yn mynd yn hollol ffordd anghywir i beth mae Awstin yn dweud. Mae Awstin yn dweud bod y byd wedi dechrau yn berffaith, a mae byd da perffaith Duw wedi creu, a wedyn mae yn amherffeithio oherwydd ymddygiad pobl. Felly mae gwyddoniaeth yn fan hyn yn anghytuno hefo y drefn yna. Mae nhw'n dweud bod y byd wedi dechrau mewn anhrefn ac yn raddol wedi dod i ddod yn fwy trefnus. So felly mae nhw'n dweud pethau sydd yn hollol wahanol i'w gilydd, ac i lawer iawn o bobl, mae nhw'n dilyn, well ganddyn nhw ddilyn yr ochr wyddonol yn fan yna. Ac wedyn, pwynt 10, pwynt olaf, byddai llawer o bobl yn amau bodolaeth y diafol gan mai Duw sydd wedi creu popeth, dylai'r diafol fod o dan reolaeth Duw. Eto Duw y creawdwr, pam fod e wedi creu y diafol i demtio ni i wneud pethau drwg. Os oedd y fod yn fyd perffaith. Os yw Duw yn gadael i'r diafol wneud drygioni, yna mae Duw yn rhannol gyfrifol amdano. Duw sydd wedi creu a chaniatáu i ddrygioni ddigwydd, felly yn amlwg byddai hynny'n golygu bod rhaid i Dduw ysgwyddo rhywfaint o'r baich o pam bod drygioni a dioddefaint yn bodoli yn y byd. So byddai Duw hollolleog a pherffaith am greu byd sydd yn berffaith heb ddrygioni. So dyna chi rai o'r dadleuon fyddwch chi'n gallu i'w gweld, falle bod gweld A felly dyma chi edrych ar y tabl sydd yn gyflawn o fan hyn efo'r perthnasol a ddim yn perthnasol. Fi allith hwnna helpu chi ddod i gasgliad os ydych chi eisiau edrych ar gryfderau y dadleuon falle sydd yn trio dangos bod nhw ddim yn berthnasol. O ran bod yn berthnasol, mae gyd yn ymwneud â ydy o'n hanesyddol ddibynadwy, edrych ar hanes y cwymp ac ar Iesu Grist yn cael i'w groesoelio ac yn cynnig ail gyfle i bobl dderbyn maddeuant. A mi nawn ni droi at yr gwerthusiad olaf sy'n ymwneud â Theodiciaeth Awstin. Felly maen nhw'n gofyn i chi i werthuso i ba raddau. Mae Theodiciaeth Awstin yn llwyddo. So dyma'ch gair pwysig i chi yn eich gwerthusiad. Ydych chi'n mynd i sôn am bod o'n llwyddiannus neu yn aflwyddiannus neu ddim yn llwyddo. Pa mor llwyddiannus mae wedi bod yn amddiffyn y Duw theistig glasurol. Y Duw theistig glasurol yw, pidwch yn bod ofn y term yma, yn amlwg y Duw fyddwch chi'n ei weld o fewn Cristnogaeth, Islam neu Ddewiaeth. Y Duw ma sydd yn ffitio mewn i'r rhinweddau da ni wedi trafod o'r blaen, sydd yn holl gariadus, yn holl alluog, holl wybodus, holl gariadus, yn faddeigar, yn dduw da, cyfiawn ac yn greawdwr. So, ydy Awstin wedi cyllwyddo i amddiffyn y Duw yma fel fyddwch chi'n gweld o fewn Cristnogaeth? Dyma'ch llwyddo chi. Fyddwch chi'n gallu dadlau bod rhain yn llwyddiannus. Y syniad o amddifadrwydd, hynny yw y syniad mai diffyg daioni yw beth ni'n galw'n ddrygioni. Byd da mae Duw wedi'w greu, ac felly pam dydy y daioni ddim yn ei weld, da ni'n galw e'n ddrygioni. Felly tydy Duw, mae Duw yn dduw cariadus a dydy o ddim wedi creu drygioni. Mae drygioni yn rhywbeth sy'n ymddangos pam nad yw daioni Duw yn y byd. Y syniad o bobl ac angylion, ysgwyddo'r bai ar dylai fod pobl ac angylion yn cymryd y bai am ddrygioni a dioddefaint. Nhw sydd wedi greu yn ôl drwy addag Efa a'r gwymp. Nhw sydd wedi creu yr holl ddrygioni a dioddefaint ac nid Duw. Ond os ydych chi eisiau taflu
gwendid I mewn I fan yna, fi allwch chi sôn yn amlwg, ond yn y bôn, Duw sydd wedi creu pobl ac angylion I beidio bod yn berffaith yn y byd perffaith yma, ac felly mae rhaid I Dduw ysgwyddo'r bai felly yn fanna, so di'r ddadl ddim cweit yn gweithio. Doedd Duw ddim eisiau I bobl gam ddefnyddio ewyllysrwydd. Mi oedd eisiau nhw fod yn dda, nath o roed y rheolau yn y Beibl I ddangos ni sut I fod yn dda, ond yn amlwg pobl sydd yn fod I ysgwyddo'r baich felly am drygioni a dioddefaint. Pwynt nesaf, rhaid I Dduw cyfiawn a theg gosbi bobl sydd yn cam ddefnyddio ewyllysrwydd. Rhaid I bobl dda gael gwobr a bobl drwg gael i'w cosbi. Dyna sydd yn deg, dyna sydd yn gyfiawn. Ac felly mi fyddwch chi'n dadlau bod Awstin yn fanna yn amddiffyn yr syniad yma o Dduw sydd yn gyfiawn yn Dduw teg. O eto, os da chi eisiau gweld gwendid i'r ddadl yna, mae hwnna'n yn beth da I chi'n neud mewn gwerthusiad, eich bod chi'n gallu gweld gwendid neu'n gallu ateb dadl yn ei ôl. Bydde rai bobl yn gofyn, ond ble mae'r Duw yma sydd yn faddeigar yn fod I ddangos maddeuant, sydd yn pwysleisio ar Gristnogion I ddangos maddeuant yn eu bywyd nhw, pam bod angen cosbi os ydyn ni fod I faddau bob tro. Ac mae yn olaf yn trio amddiffyn y Duw cariadus drwy y syniad yma o'r groes yn yr Theodiciaeth, bod Duw yn rhoi ailgyfle I ni gymodi I ddod yn ôl yn ffrindiau neu ddod yn agosach gyda Duw drwy gredu yn Iesu Grist. So'r ail gyfle yna, mae Duw mor gariadus gweitha y cwimp ac addag effa, mae wedi rhoi siawns arall I ni I ddod yn ôl I delerau da gyda Duw. Ac yn olaf, dyma'ch dadleuon chi I ddangos gwendidau os da chi isio, neu yr ffordd dyw e ddim yn llwyddo I amddiffyn Duw. Da ni wedi sôn am rai o'r dadleuon yma o'r blaen. Yn gyntaf, gwyddoniaeth, dydy o ddim yn fiolegol bosib I bobl etifeddu pechodau addag effa. Dydy beio addag effa am drygioni ddim yn gweithio. Ac felly bai Duw ydy o'n y bôn, so dyn nhw ddim yn amddiffyn Duw. Nesaf, y creawdwr. Os mae Duw sydd wedi creu pob peth, Duw sydd wedi creu drygioni a dioddefaint drwy'r angylion mae wedi greu a phobl a drwy ewyllysrwydd. Yn y pen draw, Duw sydd wedi creu ewyllysrwydd ac felly Duw sydd wedi creu y potensial I drygioni a dioddefaint yn ddod i'r byd. Duw sydd wedi creu y diafol, eto'r creawdwr yn fan hyn, yn y bôn, felly, os mae y diafol sy'n dod o drygioni a dioddefaint i'r byd, fe sydd wedi creu'r diafol, fe sydd wedi creu drygioni a dioddefaint, felly, a fyddai Duw cariadus ddim yn gwneud hynna. Os yw Duw yn holl wybodus, rhaid I fod yn gweud bod o flaen llaw bod angylion yn mynd I wrthryfela a phobl, yn mynd I achosi'r cwimp, felly mae rhaid bod Duw yn cymryd y bai yn fanna am drygioni a dioddefaint. Pwynt nesaf, da ni wedi sôn amdano fo byddai Duw perffaith yn gallu creu byd perffaith heb bod angen drygioni a dioddefaint yn y byd, felly dydy'r Duw perffaith yma ddim yn cael ei amddiffyn. A wedyn wrth gwrs y nodweddion o fod Duw yn holl wybodus, holl alluog a holl gariadus, bydde fo'n gallu meddwl am ffordd mwy cariadus o brofi dynoliaeth. Os ti eisiau profi a gweld bod ni'n heiddi mynd i'r nefoedd neu mynd I uffern, bydde fo'n gallu meddwl am ffordd amgen ffordd gwahanol o geisio un profi ni heb bod angen drygioni a dioddefaint yn y byd. Ac yn olaf, pam fyddai Duw holl gariadus yn creu uffern ac yn cosbi bobl yn dragwyddol am byth. Dyw hwnna ddim yn cael i'w ddefnyddio yn yr Theodiciaeth yn fanna. So dyna chi rai o'r nodweddion theistig byddech chi'n gallu dweud bod e ddim wedi llwyddo, a dyma chi y rai yn fan hyn, y rai mae wedi llwyddo. Dyna I chi yn fanna bwyntiau cynllun ateb ar gyfer cwestiwn sydd gwerthuso allai ddod I fyny, sydd wedi cael ei roi I ni gan cybac, so allwch chi ddarllen drwy rai o'r rheina yn fanna i'ch helpu chi.
Ac os fyddwch chi yn licio gwneud nodiadau bach adolygu chi'ch hun, neu bod chi'n gallu gwirio'ch bod chi wedi deall, dyma i chi fap meddwl syml iawn. Fe allwch chi wneud creu un tebyg i chi'n gan ddefnyddio'r penawdau, neu allwch chi hyd yn oed printio'r sleid yma allan a gwneud nodiadau a trio eu llenwi nhw i mewn yn fan hyn. So felly yn amlwg y Theodiciaeth Awstin, da ni yn ceisio delio efo. A wedyn mae gennych chi'r 3 syniad yn fan hyn. Mae gennych chi y syniad o'r cwymp, ewyllus rydd, a'r ffaith bod ni wedi etifeddu'r gosb a'r dioddefaint oddi wrth addag efa. Yr ail bwynt, amddifadrwydd, diffyg daioni yw drygioni, ac wedyn y trydydd pwynt yr theodiciaeth ydy'r groes, bod Duw yn dduw cariadus yn rhoi ail gyfle i ni i ddod nôl yn agos at Dduw. A wedyn o ran y gwerthuso, beth yw cryfderau cyffredinol yr theodiciaeth a beth yw'r gwendidau, ble dyw e ddim yn llwyddo. So ble maen nhw'n llwyddo, ble dyn nhw ddim yn llwyddo. Dewisiwch y rai sydd yn fwy o cofiadwy i chi ac yn dadleuon cryf, ac fe allwch chi restru nhw yn eich map meddwl. Gobeithio falle bod hwnna o help i chi. Felly i fynd yn ôl, gwiriwch bod chi yn deall bob dim yn fan hyn. Dwi'n meddwl bod ni wedi sôn am bob dim sydd yn ddisgwyliedig ohonych chi yn y fanyleb ar eich cyfer chi. Gobeithiwch bod chi o leia wedi atgyfnerthu eich dealltwriaeth o Theodiciaeth Awstin a bod hwn wedi bod o ryw fath o help i chi i gadw yn syml beth ydy'r prif bwyntiau o fewn y Theodiciaeth ac y ddau werthusiad fyddai yn angen i chi fod yn gallu trafod mewn cwestiwn perthnasol. Ocê, hwyl fawr i chi.